Ina hih tawh kisai ina pen bel Israel a zong ahi khop ciang ko na gim mahmah ina, tua mah bang ina Iran te ina zong pen na thuak khop mahmah uh hi. Cih thu hi ina tua i Facebook Messenger channel ah i gensa om mah bang ina pen Israel ina pen USA te ina a huh nading pen bel official ina a nget uh hi ina, tua a ngetna uh a pen amau bang ci hiam cih tak ciang ina Iran te ina pen leinuai ah nuclear tawh kisai nasepna pen bel van tampi, mun thupi tampi nei ahih man ina tuate suksiat zawh nading ina US ina nong huh kul ding hi a cih hi ina, tua tungtawn ina pen bel US ina a mang hi cih ding a suak ahi hi. Ahi zong ina hih tawh kisai ina pen bel Israel te ina tua Iran te i makaipipa zong pen bel a nuai lum nuam hi ina, tua lian pen bel Donald Trump lungkim lo hi ci ina media kigen hi. Bangbang ahi ta zong ina hihte nih zong pen mi muhna ah a kinial tuptup a bang uh ahi zong pen bel a lungsim uh pen ki-aihual mahmah cih pen bel i phawk gige ding a kisam ahi hi. Tua hi ina tuna USA te ina pen bel Israel a huh ding ina kithawi ina galvanleng 30 val pen bel Israel Middle East lamah a senten ina US ina lengsak khin ta hi cih thu hi ina, vanleng sathau thun zong pen bel 28 sawlkhia khin ta ina, hihte pen bel Israel a huh ngiat ding ina ready ina a om ta hi cih thu hi ina, tham lo ina tembaw zong pen bel tui lam pan ina na a sem ding a panpih ding ina tembaw zong paisak hi ci ina news tuamtuamte ah suak hi. Tua bang lian laitak ina Iran te ina pen bel Saudi Arabia, Qatar, Oman cihte kiangah pen USA te na hopih unla, USA te ina hih galvai ah Israel te a khawl kik theih nading ina na a sep theih nading ina na tawsawn un ci ina sawl hi ci ina kigen hi. Ahi zong ina tu tadi ina pen bel hih thu pen i US ina a sep nading lamet om nai lo ina, tua dungzui mah ina pen tua Iran te ina Saudi Arabia te ahi zong ina, Qatar ahi zong ina, Oman te kiangah ahi zong ina, tua bang ina thu a genna tungtawn ina pen Israel thuneite ina thu suaksak uh ina, tua lai-ah bang ci hiam cih leh Israel ina pen bel ngimna khat a kinei hi ina, tua ngimna tung lo ina pen bel kikhawl lo ding hi ci ina gen ina, tua ngimna a tun nading ina pen a tawm penpen kal khat bei ding hi ci ina gen uh hi. Tua hi tak ciang ina tua a ngimna uh pen koi dan lian cih a tisa ina media te tungtawn ina ciahpiahna a om loh hang ina pen bel Israel te ina gelna diudeu tawh na a sem ahih lam pen tua a kammal un ah kilangsak ina, a cihnopna uh pen kal khat sung bang tak ciang ina pen bel amau ngaihsutna le a gelna bang un ah tangtung thei ding hi. Ahih kei leh ta kal khat sung khit tak ciang ina gal pen bel daih lam ahih kei leh a nuam zaw deuh lam manawh thei ding hi ci ina a lamethuai thu ahi hi. Tua hi ina tuni ina pen bel Israel te ina Iran te i khuapi Tehran a om mun thupi tuamtuam pen vanlam pan ina deihtak ina na nuai uh ina, tuate sung pan ina pen bel a thupi nih le thum kong telkhiat om ina, khatna pen bel Iran te i hih taden tawh kisai a khahkhiatna uh te sung pan ina a lian penpen ina a ciapteh uh Tehran a om tua innpi zong pen bel Israel te ina kapzan hi. Ina tua a kapzan laitak un ah pen bel tua galvai pen tua building sung lian pan ina hih Iran te ina taden a piak laitak thu a gen ziahziah laitak hi ina, hih video sungah i muh dan ina tua thugennu zong pen si kha ding ina lamethuai hi. Ina tua innpi pen tuna a kidengzan ahi hi. Tua khit tak ciang ina a nihna ah tuni a thupi ina a denzan uh bang om lai hiam cih leh Iran te i TV station minthang penpen zong pen bel Israel te ina tuni dengzan leuleu uh hi. Tua hi ina hih TV station zong pen bel Iran te a ding le hih Arab mite a ding ina thupi penpen le a muanhuai penpen khat ina a kigen hi ina, tun pen hih pen vut le vai a suak hi ta hi. Tua khit tak ciang ina tuni Israel te ina Iran a sukzanna uh a thupi ina ka ngaihsut a thumna pen bang om hiam cih tak ciang ina Iran te i IRGC a kici tuilam, vanlam, leilam hih teng thum kigawm ina a kizang galkapte, tua galkap teng sung pan ina pen a makai a lubawk mi 22 pen tuni ina Israel te ina nuai lum uh hi cih thu ina, tua mite pen bel hih man sunga kong suahsak teng hi ci uh hi. Tua lo Iran te khuapi Tehran le mun tuamtuam ah Israel galkapte in ah operation a bawlna uh tampi tak om in ah, tuate sung panin ah hih Tehran le Qom a kici khuapi kikawmkal a mun thupi khat zong a den zanna uh hi in ah, hih lai-ah lampi tungah mi hi ci in ah a khawl zihziah hi in ah, tua mun a den zanna mun ah pen bel den a i gen galkapte tampi tak hih munah kihel hi ci in ah Israel in ah gen uh hi. Tua tham lo in ah tuni mah in ah zong pen bel Israel te in ah Iran te i nuclear lotna thum pen deng zan thei uh in ah, tua dan in ah Iran te in ah Israel a den theina uh nuclear lotna pen tu in ah a vekpi in ah 120 Israel te in ah kideng zan ta hi ci in ah gen uh hi. In ah Israel galkapte pen na na khauh pai mahmah uh ahih manin ah Tehran pen bel cimawh mahmah in ah, mi pen bel galtai in ah kiphu ziahziah in ah, mawtaw tawh kitaikhia in ah, khe tawh kitaikhia in ah, Pakistan bang ah pen bel gamgi kongkhak pen bel kiphul tuk mang liang in ah Pakistan ah kitai ziahziah hi kici hi. Tua ahih manin ah Pakistan ah a tai phei bekbek zong tam lua mahmah ahih manin ah ci in ah Pakistan border pen Pakistan te in ah khak phot ta uh hi ci in ah kigen hi. Tua hi in ah Iran te in ah pen bel missile a ku in ah van lam zui in ah Israel te a gal denden uh hangin ah tua biuha pen bel deihtakin ah a kizang thei taktak ding suak lo zaw in ah van lam panin ah vanleng tawh a do Israel te pen a ata mahmah zaw khin ta hi cih thu ahi hi. Bangbang ahi zongin ah Iran te in ah pen bel van lam zui in ah Israel ong den pheina zong bel bei pah sam lo ding a, ahi zongin ah a lom a tangin ah ong den phei zelna pen damdam in ah kiam lam manawh ding hi cih pen a lamet huai hi ta hi. Ahi ta zongin ah tuni in ah zong pen bel nitak nai 10, 11 kim ah ong ging thei ding hi ci in ah kilamen lai phot hi. In ah tua Israel le Iran kikawmkal thu pen tua dan hi in ah, a omzia i et tak ciangin ah hih gal ah pen bel USA ong kihel ding suak ta ahih manin ah Iran te pen gamdang a kipawlpih, a belpawlpihte un ah khauh takin ah a huh ngam kei le pen a sawt lo in ah gal ong veng dingin ah lamet huai in ah, ahi zongin ah a kibelpawlpih, a ki-akupih uh gamdangte in ah pen bel Iran ong huh in ah a din khop zenzen vua le pen bel leitung galpi thumna in ah ong zom dingin ah lamet huai hi ci in ah ka ngaihsun hi. In ah zani a i video le tu kikal in ah zong pen bel a munmun panin ah Super Thanks ong khak tampi mah om zel na hih man un ah ka lungdamna kigen zo lo hi. Tuma nai 21 lai in ah pen bel John Hart Zaw in ah pen bel Sweden sum 200 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah tuma nai 21 lai mah in ah pen bel Muang Boih in ah Malaysia ringgit pek 6 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah, tua khit teh Piangpi in ah zong pen bel dollar, USA dollar 10 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. Tua khit teh Thawng Khual in ah zong USA dollar 10 mah ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua khit teh Ke Thawh in ah zong pen bel USA dollar pek 2 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua danin ah Super Thanks ong khakte ahi zongin ah i channel ah membership ong lutte ahi zongin ah na vekpi tungah ka lungdamna lian mahmah. Tua mah bangin ah i channel ah ong hawh in ah i video te ong etsak in ah like ong pia, comment ong gelh in ah channel ah subscribe ong mek a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ah i channel ah hawh in ah subscribe na na meksak un ci in ah a kivaikha i hi. Ahi le guai, vekpi tungah nakpi takin ah lungdam in ah tuni a tomno in ah tua teng ci pak ni in ah thudang a om kei leh a hun zui in ah kimu to zelzel ding hi hang. Lungdam.